Alors, le soleil se refroidit, et la bénédiction quitta les terres, et l'herbe sécha dans les plaines, et les poissons périrent dans les mers, et la terre ne reprit plus ses morts. Personne ne songea plus à l'amour, personne ne songea plus à la conquête, personne ne songea plus à rien. Quelle époque amère et noire. Le pain avait fini par l'emporter sur la force étonnante de la prophétie. Les prophètes affamés et malheureux désertèrent les lieux de rendez-vous divins, et les brebis perdues de Jésus n'entendirent plus l'appel d'un berger dans la consternation des plaines. Les marécages d'alcool, avec leurs vapeurs aigres et toxiques, engouffraient dans leur profondeur la foule inerte des intellectuels. Et les souris, vicieuses, rongeaient les feuilles dorées des livres dans les placards vétustes. Le soleil était mort. Le soleil était mort. Et demain, dans l'esprit des enfants, n'avait plus qu'un sens perdu et vague. Dans leurs cahiers, ils illustraient l'étrangeté de ce mot usé par une grande tache noire. Les gens, la masse déchue des gens abattus, affaiblis et ahuris, écrasés sous le poids maudit de leurs dépouilles, s'en allaient d'exil en exil, et l'envie douloureuse de crime gonflait dans leurs mains. Ils étaient plongés dans leur horreur, et le sens effrayant de la culpabilité avait paralysé leurs esprits aveugles et obtus. Lors des pendaisons, quand la corde faisait sortir de leurs orbites les yeux convulsés d'un condamné, ils se repliaient toujours sur eux-mêmes, et leurs nerfs, usés et fatigués, se tendaient à force d'éprouver un fantasme érotique. Mais toujours, aux alentours des squares, vous pouviez voir ces petits criminels qui regardaient la chute continuelle des jets d'eau. Peut-être existait-il toujours, derrière leurs yeux écrasés, au fond de leur froideur, quelque chose de vivant et confus, qui voulait dans un effort insignifiant croire à la pureté du chant des eaux. Peut-être, mais quel vide interminable. Le soleil était mort, et personne ne savait que la colombe triste qui avait fui les cœurs s'appelait la foi. Extrait des Versets terrestres de Farour Farrokhzad.